geçecek şimdi. Bugün güneşli, dün yağmur vardı. Şanslıyız. Bana süper soğuk gelmedi ya da artık o kadar üşüdük ki bilmiyorum, artık hiçbir şey soğuk gelmiyor bana şu an. Zaten parmaklarımı falan hissetmediğim için. İyiymiş ya, güzel rötar yaptınız valla. Girmedim Ya penaltıya. bir de insafsızlık ya. Ne demek yani? 7 dolar para verip siz bununla karnınızı doyurun demek. 6 saat kraker falan yani. Ben dedim kabul etmiyorum bunu. Buradan. Ama sallamadılar öyle artistik. Ömer yani. yardımcı olayım mı? Ben de buna diyorum ki şimdi Ha, bu arada bak, asıl bak, hikaye. Buradan. binerken diyorum yine soracaklar. Dönüş biletiniz yok. Biraz daha sesini çıkarırsan diyorum kabul etmeyecekler tekneyi. Bilmem otantik evrak isteriz diyecekler. Kalacağız burada. Hayır, çok arıza yaptılar. Önce diyorum dönüş binelim biletimiz uçağa yok bitsin diye. şu uçuş, ondan sonra Star Aynen. Alliance'a yaz kardeşim. Ehliyetlerimizi falan istediler. Ehliyetleri. Tekne ehliyetlerini Tabii. gösterdik. Zar zor geçtik Aa, yani. Sizin kendi evraklarınızı. Evet. Ya abi ülke vize uygulamıyor, hava yolları böyle şey yapıyor, olay çıkarıyorlar. Evet ya. Çok acayipler. Bir de çok garip garip şeyler anlatıyoruz. Bizim diyoruz teknemiz var Panama'da. Bu onun tekneyle evrağı da döneceğiz var, biz onu da böyle gösteriyor. tekrar Panama'ya, kendi teknemizin geçin oraya kardeşim. gideceğiz. Evet, artık öyle ya, saçma. Bunlar dedi 6 saat rötardan sonra kapı kalmamış bunlarda. Geçin saçmalamayın hadi daha fazla diye. Şunu bırakayım ben, nereye bırakayım? Şurada bak, şurada arabalar. Oh be, sıcak be. Oh, çok güzel. Güneşten ısınmış araba gibisi yok gerçekten. Geliyor, Ekim geliyor. Ha geldi, geçiyor. Derken buluştuk vallahi. Ne güzel. Helal olsun bize. Uruguay nasıl, güzel mi? Uruguay keyifli ya. Dümdüz bir ülke. Çok güzel bir dünyası var. Ya Uruguay kocaman bir çiftlikle ifade ediliyor. Çok ciddi hayvancılık var, tarım var. Gelir gelmez market gezisi mi? Uruguay'da market fiyatları. Hayır, gelir gelmez açız çünkü biz hep açız. Kahvaltılık almaya geldik. Bir iddiaya göre burada ıspanaklı börek varmış. Ne oldu? Bunların ıspanaklısı bir tane var. Yeter bir tane ya. Taze sonra alır geliriz yiyeceğimiz zaman tabii. Okey. Ekmek var mı? Ekmek alacağız. Ama bayağı pideler var baksana. Bayağı pide var, pizza var. Tekneye bak, tekneye bak. Güzel değil mi? Marina da güzelmiş. Ne de güzel, evet. İttir popodan, ittir poposundan. Sen nasıl çıkacaksın? Bize gülüyorsun da. Bizim tekneye de takas yaparız. Ben 150'den aşağı vermem diyordum ama 75'e falan takas yaparız. Ah. Vay, tekne büyük ha. Yürürken hissediliyor yani büyük olduğu. Vay. Ayakkabıyla gezebiliyor musun? Tabii. Ayakkabısı zaten gezemiyorsun. Kendi tekne. Soğuk olduğu için. O da var. Doğru. Ta. Ne büyük ha. Şuna bak. Sizin kameranızı alayım. Şimdi böyle konuşmamıştık işte. Ha işte arkadaş de bağrına bas. Sonra bu da sizin kameranız. Arkadaşları bugün için biz sakladık. O kamera nasıl boşalacak arkadaşlarımızla? Evet, ben bir su içeyim, kendime geleyim. Vallahi yemeği yedik, tamam mı? Viskiler içtik, kahve içtik. Kamerayı boşaltmazsak Bebeğim. ben huzursuz olacağım. Sizi Hadi hazırlayalım. sen masayı Keyifle. yap, Ondan sonra biz ağır iş yapalım. evet, ağır işler erkekleri. Tabii, çok tatlısınız beyler. Mutfak ellerinden öper Başak. Evet, bayılıyorum Fazlası size. kullanma. I love you. Bunları burada bağlayıp çıkaralım mı? Ha, o nedir? O lazy back'imiz ver. Öyle çıkıyor. Bağlamayalım. Yok, bağlamaya gerek yok.
Direkt şeye takacağız. Bunları bu kadar şey çıkarttıktan sonra bir de bunlarla ne yapacağız acaba? Yarın basacağız hepsini. Geliyor. Hoppa. 1, 2, 3. Evet, yoldan geldiniz, bu ne heyecan, böyle işlere giriştiniz derseniz aslında şu an yapmaya çalıştığımız bizim kalacağımız odayı bizim eşyalarımızı yerleştirebileceğimiz şekilde düzenlemek. Orada yelkenler vardı. O yelkenleri zaten biz çıkartıp döşeyeceğiz tekneye. Bu vesileyle de çıkartmış olduk. Yatağın altındaki depolama alanına da kısa vadede kullanmayacağımız şeyleri yerleştirmeye çalışıyoruz. Sonra biz Ömer'le eşyalarımızı yerleştireceğiz, yatağı yapacağız falan fişman, akşama hazır olacak. Yelkenleri de umarım bugün yağmur yağmaz, yarın döşeriz büyük ihtimalle. Şu an hiç burada kullanamayacağımız bir şey su. Can'ın yerleştirmeye çalıştığı o suptan kurtulmaya çalışıyoruz. Şeyi geçiyor mu abi, siyah kabloyu? Yeni evimizin ilk gününden günaydın. Kaptan. Günaydın. Kaptan kahvesini koymuş, cevizlerini almış. Bunlar da ne? Kuru kayısılar. Türkiye'den gelmiş hepsi. Yalnız biraz şikayetçi. Neden? Camlar akıtıyor, yoğuşma oluyor. İçerideki kondansasyon sızıyor. Bir çözüm bulmamız lazım geceleri için. Herhalde biraz sünger parça yapacağız. Şu anda şıpır şıpır üstüme damlıyor. İçerisi sıcak ve basto çalışıyor. Gece güzel uyuduk. Yani ben üstüme bir şeyler de giymeden öyle yattım, uyudum. Çok da üşümedim. Sabaha karşı biraz üşüdüm. Ömer Öncel hala yatıyor. Aramızda dışarı çıkan olmadı henüz. Şu an kapıyı açmaya hazır değiliz psikolojik olarak. Ömer Öncel kalkmaya da hazır değil. Tatlım. Günaydın. Günaydın. Dışarısı güneşlik ya. Güzel. Hazırım diyorsun yani. Evet Allah her zaman. Kim yapıyor kapının açılışını? Hadi bakalım. Dışarısı çok güzel. Pırıl pırıl bir hava var. Oh mis. Oh, Kendinize kaç gelelim. derece? Aa, 5 gelelim işte derece mi? Ay yok ya, korkutucu bir şey yok. Yok yok yok. Gayet güzel. Matesi ve deniz. Ha, o şey Marina'daki çocuk da böyle bir şey içiyordu. Mate içiyormuş demek ki. Deniz o ne? Sizin Panama taraflarında yok mu bu? Var var. Deniz var, Marina'daki bunun altına. çocuklardan biri içiyordu. Ben anlamadım ne içtiğini. Şimdi bunun tadı şu anda sabah yaptım bunu. Birazcık şey yaptı. Şimdi tattırırım size. Ondan sonra bu bir fenomen olay. Bu özellikle Uruguay'da. Yani siz gezeceksiniz, Uruguay'da göreceksiniz. İnsanlar sürekli şu şekilde yaşıyorlar. Pardon. Hatta şey diyorum, şurada bir tane mate kası olmuştur diyorum. Yani böyle bakkalda, çakkalda, her yerde böyle şey insanlar böyle alışveriş yaparken falan böyle. Ne var içinde abi bunun şimdi? Bunun içinde buraların bir bitkisi var. Şerba mate diyorlar. Şerba bitki demek. Ama bunlar şerba mate diyorlar. Çay yani esasında. Yani bizim siyah çay gibi. Mate isimli bir çay. Bu Güney Amerika'ya özgü. Brezilya'nın güneyinde, burada yetişmiyor. Brezilya'nın güneyinde yetişiyor. Başka nerede yetişiyor bilmiyorum. Bu bölgedeki yerlerden öğreniyor. Uruguaylılar, Arjantinliler, Paraguaylılar, Brezilyalılar. Bunu su kabağından yapıyor. Bu üzeri deri kaplı. Çeşitli boylarda, çeşitli tasarımlarda göreceksiniz. Bunun adı da Bombicho. Şurasında delikler var. Şöyle temizleyeyim. Güzel ama dumansız bir şey. Böyle Çevreye fazla delikli. şey yapmıyor. Ya bizim siyah çay, zarar İtalyanların vermiyor. kafe neyse bunların da matesi. Böyle Sıcak su ekliyorsun. Böyle üzerine sıcak su ekleniyor. Ondan sonra Ama çaydan karıştırmıyorsun. Yani vallahi döverler burada öyle. Böyle alıyorsun, içiyorsun. Karıştırmıyorsun. İçiyorsun. İçimen bitince bir sonra tekrar servis yapana geri veriyorsun. Böyle ritüelleri var, çok acayip. Şimdi birazcık acılaştı. Yo, gayet Ha. iyi. Onu bitiriyorsun, Yeşil geri çay veriyorsun. gibi bir şey. Evet. Evet. Yani hiç Bence yeşil çaya benziyor tadı. Bence hiçbirine benzemiyor.
bir çevir. İlk denemede illa bir şeye benzetmen gerekiyor ya. Ha evet. Bir benzetmem gerekiyor diye benzettim. Ya öyle Abi değil de şey. ben Bence balıkları benzemiyor. hep şeye benzetirim işte. Neydi bizim balık? Ya bu neyse Laos'a benziyor. Alakasız bir balık tutuyor mesela. Neye benziyor Laos'u kim bu? Laos'a benziyor. Tadı yani. Ya da canım öyle istiyor benim. Canım da Sen ister misin? Yok abi sağ ol. Yo, Ben bunu şey yok, sadece video çekmek, yerde durmasın hem video diye. yapmak istiyorlar ama hiç kameraya dokunmak istemiyorlar. Her şey kendi kendine çekilsin. Sen bir daha söyle şimdi. Öyle yatmak, güneşi gördük, tembellik yapmak yok. Can kaptan Başlayalım çalışmaya. adamı çalıştırır. Burada Bumba'nın Bizimle- kaz boynu dediğimiz gooseneck parçasının deliklerinde boşalma var. Laçkalaşma olmuş. Aşağı kicker yapmıştık Türkiye'de. Fakat burayı göz ardı etmişiz. Şu deliklerinde. Evet. Bu kamerayla. Bunlar tabii ki günler boyu, saatler boyu kullanımda kendi kendine laçka olabilen parçalar. Yalnız servis gerektiriyor, aşıntılar. Bu teknenin kıçında balentina, burada başında mandal askıda. Tamam bence. Elle çıkarırsak doğru boşluğu yakalamış olacağız. Yani çekiç kullanmak, kasmak her zaman mümkün ama şimdi biraz oradan biraz buradan gererekten Hayır çekiş Tamam, demiyorum. sıkacağız. Anahtarla. tamam anahtarlamış o zaman gerginlik altında çıkar. Ve boşaldığı anda başımıza dert olur. Bak yürüyor şu anda salladıkça. Değil mi? Yürüyor mu? Yanılıyor muyum? Evet biraz yürüyor sanki. Deminkine daha mı gevşek daha mı sıkı? Daha sık şimdi. Sıktı peki tamam. Şimdi gevşedi mi? Yok aynen. Evet, biraz gevşedi şimdi. Tamam. Çevir. Geliyor mu çevirdikçe? Geliyor. Bu böyle gelir. Tamam. Bekle. Geldi. Tamam. Çok güzel. Evet, sonun sende. Konu bu kadar basit, bu da orada duruyor. Çok fena deforme olmamış olan parçamız. Deforme olmuş olan yüzeyler şu delikler. Onları şimdi yeni burçlarını takacağız. Deliklerini büyütüp. Alüminyum bir özelliği Bu vardır. alüminyum mu peki? Tabii. Alüminyumu ahşap işlediğin her türlü takımla işleyebilirsin. İçeride cıvatanın dişlerini nasıl deforme ettiğini Evet, görebiliyorsunuz. evet. Abi biraz daha sanki şöyle. İyi mi? Hı. Tamam ben. Çıktı oradan. Çok güzel gidiyor. Anahtarını ayarla. Birazcık boşluğunu al. Tam otursun. Oturdu mu? Oturdu. Dur şimdi sıkacağım tekrar. Tamam. Can bir şey yaptık mı, hesap ettik mi biz? Giriyor. Şu mesafe Giriyor. şu çıkıyor mu? Çıkar Hı? çıkar. Oha! Deniz aslanına bak! Çünkü he? Evet. Onu da Tamam, keseceğiz. bakayım o cıvataya. Hangi civataya?
Bunu çekme ama. Çuvaladığımız yerde. Ben dedim sana. Onu da keseceksin. Yenisini Tamam. bulabileceğiz mi? Getir bakalım. Kısa. Var bir şeyler. Açıklama yapmak ister misiniz kameralara? Hayır. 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 Sıçış. Çok artistiniz. Dur bakayım. Ben sana onu dedim demin. Bir çıtlat şeyle. Heh. Çünkü delik genişti ya. Sen onu şöyle açılı soktun oraya. Şuna bak, Evet, şuna bunu bak, geçtik. şuna bak. Bebeğim. Gözüne dikkat et. Az kaldı. Tamamdır. Hı. Çek elini. Tamam, kendi kendine girdi. Hesapta. Geçti aşağı. Nerede? Kırayım bak. Sıkı tut. Evet. Bu işlem tamam. Onun şeyi... Bu ara alüminyum parçalar değişken kalınlıklarda aralara boşlukları yerleştireceğiz ki bombanın olabildiğince tüm boşluklarını alacağız. Tamam. Ama Şimdi bu taraf değil, araya değil mi? araya. Araya, onun için zor yani. Evet, arada şimdi sıkışacak o. Al boşta. Ne yaptın? Kickr kasıyor dediniz. Kickr boşta. Boşta mıyım? Alayım mı? Alayım mı? Bir daha alayım mı? Ha, alayım mı? Tamam, öyle bırak. Öyle bırak. Hiç elleme. Parmağımız olur, şeyimiz olur. Yani kaydı aç, fırçayı atalım, ondan sonra devam edelim. Açık kayıt ya. He? Açık kayıt. Kaydettim Açık hepsini. mı? O Ha. zaman kicker'ı al lütfen şimdi. Gel sen. Devam. Salla bir. Tamam. Okey. Oradan bir kul. Aha da bir somun. Bunu Burayı değiştireceğiz. Gelecekte bir yerde. Şu anda seyir yapmanızı engelleyecek bir durum yok. Teknenin başına kadar kaymadan gitmeye çalışacağım. Ayakkabılar çok kötü gerçekten ya. Yarın gidip kendime yeni bir şeyler almam lazım. Yürüyemiyorum yani. O kadar kötü kayıyor ki. Böyle emekliye gidiyorum. Yoksa düşeceğim. Ne oldu Ömer Hocam? Artık akşam yattığın yeri bilirsin. Yok be, yorulmadım bile. Ha. Dinlenme günlerim benim bunlar. Hemen dönelim. Alican da gelmiş diyor ki ben normalde bir günü diyor 2 tane vida sıkarak geçiriyorum diyor. Meğersem bizeymiş bütün artistik. Çalışacak adam bulmuşsun abi. Neyse ama iyi kaptan iyi. Bizi sosyalleştirmeye götürüyor şimdi. Balık pazarına. Gezdirecekmiş balık pazarı. Oha balıklara Bak bak. bak bak bak. bak. Gel. Gel. 2 tane var bak bekliyorlar. Öyle. İyi oradan atlayıp balıklar demiyorlar ha. Aha. Ay hiç böyle bir şey görmedim hayatımda, ben şu an inanamıyorum. Aa resmen duruyor orada bekliyor, bakar mısın? Aa. Kaptı balığı. Yedi onu nasıl yiyor gördün mü? Bebeğim telefonu çıkar, telefonu çıkar. Hayatımda böyle bir şey görmedim, inanamıyorum şu Abi an. de sarılıyorlar bak. Evet. Alo. Çek çek çıkar. Ne poposunu mu gösteriyor bize? Ne yapıyor? Şş, kanka ne yapıyorsun? İnanamıyorum gerçekten. Aa levrek. Granyoz. Hayır onlar levrek değil mi? Onlar kefal. Kefal mi? Onlar kefal aynen. Topan kefal hem de gözlerinden. Şurada lüfer kılıklı bir şey var. Aa Resmen bayağı lüfer. bildiğin lüfer.
lüfer. Bunlar da granyoz. Buralarda var lüfer bu arada. Ama Evet, tadı aynı aynen. değilmiş. Evet. Yani bizim sular az tuzlu ve soğuk, sıcak olduğu için mi buraya göre? Sıcak olduğu için herhalde daha lezzetliymiş. Lüfere mi girelim, granyoza mı girelim birkaç gün sonra? Lüfere direkt. Ben çok merak ediyorum çünkü bunu bir belgeselde seyretmiştim. Ağa bak, ağzına kadar balık dolu. Acayip bereketli, adamlar çalışıyorlar. Oy oy oy, hakikaten oy. Bak çupra orada. Nerede? Bak Sarlos. Evet. ya, bize bu yuvarlak evet. olanlar bize çupra, Tamam, tamam mı? makul, Uzun makul. ince olanlar lüfer, bir de Laos'a benzeyenler. Şunlar. Bir de onlar işte Laoslar. Bunların hepsi Laos, bak görüyor musun? Mercan, kaya mercan. Pembe değil mi? Pembe buldun değil mi? Ömer Hocam, nasıl hayat Uruguay'da? Ah yavrum ya. Uruguay'da çok mutlu ama. Neydi? Hatırlıyor musun? Hangi parmağı acıtıyorsun? Şimdi sol ayağının soldan ikinci parmağı dönüp sol tarafı serçe parmağına batıyordu galiba, değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum. İyi iyi. Daha gün erken. O renklere bak, ne kadar güzel bugün. Haberimiz yokmuş gibi çek pampa. Değil mi? Tulumba tatlısı abi. Şeyde yemiştik ya, Almerimar'la. Evet, bekliyorlar. Evet, hayır ben bakıyorum, turistim ben kanka. Solo tres. Tres churros. Sí, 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 con Con dulce de leche. dulce de leche. Okay. Allah Allah. Bu ne? Bunu denedin mi hiç? Yok, denemedim. Milföy böreği gibi bir şey ama çok tatlı hepsi ya. Evet, baksana şekeri basmış ama şekeri basmasa güzel olabilir yani. Psikolojilerini de düzeltiyordur ha. Rahatlatıyordur. Niye, sürekli çay emciklemek mi? Yani o nedir öyle? Bence Benim sadece saçma çay yani. değildir bu. Sadece çay olsa bu kadar insan içer mi sence? Bilmiyorum ki, bak şimdi Bilemiyorum. Ben de canı hiç girmedim o çekiyormuş topa. gibi yapıyorum. Arkada 3. sırada var zaten bir tane. Evet, arkanda da var. Çok güzel. Süper. Çok süper. Sabahın 6'sında süper bir enerjiyle kalktım. Müziği koydum. Herkesi uyandırdım. Şu gözlere bak. Ömer Hoca daha ortada bile yok. Onun nerede olduğunu bilmiyoruz şu an. Yeni oyuncaklarım var. Ve artık sesler muhteşem olacak. Yaka mikrofonumuz da var. Ama bunları çalıştırmayı bilmiyorum. Şimdi bunun GoPro ile çalışabiliyor olması lazım. Ayrıca bir sürü GoPro'muz var. Benim normalde kullandığım 12 var. 11 mi kullanıyorum? 11 var. Bir tane 0.9'umuz var. Bir tane de 0.10'umuz var şimdi. Bir tanesini bu mikrofonla fixleyip yağmur yağmadığı sürece iyi ses alabilmek için kullanmaya karar verdik. Yaka mikrofonlarını da telefonla kullanacağız. Ama nasıl olacak hiçbir fikrimiz yok şu an. Bir de yeni bir tripoda ihtiyacımız var. Yolda bulamadık. Elimizdeki tek tripod bu ve çok dandik. Ve şu mikrofonla çalışmasının imkanı olasılığı yok. Çalışmasını derken yani o mikrofonun ağırlığını taşımasının imkanı yok. Bakalım nasıl halledeceğiz bu işleri. Ay çok heyecanlıyım. Çok güzel videolarımız olacak. Mikrofonlarımız Fujifilm'den. Benim
Ortaokul liseden arkadaşım Suat orada çalışıyor. O ayarladı. Bizim giriş seviyesi ekipmanlarımıza uygun olabilecek Ozan'la beraber en iyi mikrofonları seçtiler. Fujifilm'den Godot. Bu shotgun mikrofon. Aa, bizim için çok lüks değil mi? Evet, yok yani. Bizim standartlarımıza göre çok iyi. Oo. Bu mikrofon GoPro'nun Media Mod eklentisiyle beraber çalışacak. Şuna bakın, bizim kullandığımız mikrofon. Bunun evasını, yani tüylü şeyini Meksika'da kaybetmiştik. O zamandan beri böyle garip sakız yapıştırıcılarla bir eva tutturduk. İlk önce bir bunu temizlemem lazım. Ve yırtmadan temizlemem lazım. Çünkü beceremezsem elimizdeki tek alternatif bu. Ve öyle yapışmış ki. Başka medya mod da bulamadım bu arada. Bulsam alacağım. Çünkü bunun da ne kadar gidip gitmeyeceği büyük bir soru işareti yani. Çok çekti. Bu da çok çekti. Şimdi planımız, ana planımız şu. Yeni GoPro 10. Üzerine Media Mod takılacak. Sürekli bunda sabit duracak Media Mod. Bu ana kameramız olacak. Ve ana kameramızın üstüne de yeni shotgun mikrofonumuz Godox VDS M2'yi monte edeceğiz. Ve bu fix bu şekilde kullanılacak. Tabii ki amaç şu, çok rüzgar esen ortamlarda, bu bölgede bir rüzgar bekliyoruz değil mi? Rüzgar heyecanı bekliyoruz. Ses açısından maksimum performansı elde edebilmek. Ve şu an bir tane dandik tripodumuz olduğu için şimdilik yenisini buluncaya kadar, yani burada bulamasak bile Arjantin'de bence kesin buluruz. Daha düzgün bir tripod, daha ağır bir tripod. Koskoca bir ülkede olacağız ya, illaki buluruz. Evet, gayet güzel gözüküyor. Görüntü şahane, evet. Farkındaysan. Tripodun da ağzı paslanmış. Çekiyorum şimdi seni. VD40 var bende. Sen mi beni Konuş çekiyorsun, bakayım. ben mi seni Nasıl? çekiyorum? Şimdi ikimiz çekiyoruz. Ekrana böyle bir sesi koyarız. Hangisinin sesi daha iyi çıkıyor diye. Oo, fanteziye bak. Görmemişin aleti olmuş. Aman ya, bokunu çıkarmayalım. Ya YouTube kanalı dedim, böyle olur işte. Şu an neyi merak ediyorum biliyor musun? Bir dakika efendim Başak, şu an neyi merak ediyorsun? Gibi çekiyor. Webasto çalışıyor ya. Evet. Şimdi bunların hangisi acaba bu Webasto sesini alıyor ve bu mikrofon acaba bu Webasto sesini almayacak mı? Ayrıca bu arada ben mikrofonu açmadım, bunu taktım da kablosunu takmadım. Zaten alet Çalışmıyor değil mi? tutmuştu, sonra neyini koparmış görmemiş. Kablosunu takmamış. Ay ya, Karşıda kesti. kekoluktan Bu da bitti. öleceğim ya. Bitmedi, oldu. arkasına şeyim. Ha evet. Kekoluk her boyut. Ya gerçekten ya. Ama böyle demeyelim ya, o yanlış anlaşılmış. Elde var bir. Şimdi sırada yaka mikrofonları. Nasıl yalnız tekneyi ele geçirmişim? Gösterir misin bak, tekneyi bu kısmını tamamen ele geçirdim. Zamanında ben burada elektronikleri, kitaplarını falan koyuyordum, tamam mı? Burada çikolatalarım çok önemli. Sonra şarj istasyonu. Arada viski. Günün saatlerine göre, evet, arada viski. Günün saatlerine göre de masanın bu tarafına doğru yayılıyorum. Yemek Evet. yiyeceğimizde toplanıyorum çaktırmadan. Neyse, şimdi mutfağa da hükmedebildiğin için o yüzden ben ses çıkarmıyorum. Bulaşıkları da Ömer'le birlikte kırışıyoruz. Çocukların, aç kuşların karnını doyuruyorum. Ne yaparsın? Gurur duyuyor musun benimle? Bak, bütün dağınıklıklarımı topladım. Valla evet ya, ama Fena bunun değil devamını yani. göreceğiz. Yok, ben bunları her gün birkaç defa dağıtıp toplayacağım. Şimdi sizi çok güzel bir yere yemeğe götürüyoruz. Ama önce yeni mikrofonlarımızı takacağız. Bunlar da Godox'un yaka mikrofonları. Böylece teknede birbirimizden uzaklaştığımızda da ses kaybı olmadan birbirimizin ne söylediğini siz de duyabileceksiniz.
3 tane yaka mikrofonumuz var ve bunlar da GoPro ile uyumlu. Şöyle çıkartıyorum. 1 2 3. Bu ana mikrofonu GoPro'nun gene medya moduna monte ediyoruz. Sonra da bu şarj için. Sonra da bir jackla medya moda bağlıyoruz. Bu yakışıklara da birer tane yaka mikrofonu veriyoruz. Ve şimdi yemeğe gidiyoruz. Sabah yürüyüşe çıktık, yürüyüş yaptık. Sonra dönerken buradaki büfeler açılmışlardı. Ve kızartmaları yapmışlardı. Böyle bize kızartmalardan tadar mısınız diye uzattılar. Ben yosun yedim hayatımda ilk defa. Yalnız 48 saatte hayatımda ne kadar çok ilk defa oldu. Yosun yedim hayatımda Evet, ilk defa. gördüm. Yarın da canın sözü var bize. Fritti di mare spagetti. Ve çok lezzetli diyorsun. Gerçekten çok lezzetli. Ispanak gibi bir şeydi yani. Şimdi envai çeşit karidesli, kalamarlı, Buenas tardes, si gustan probar a las órdenes. Buenas, ¿cómo andan? Hola. Hola, ¿cómo andan? Hola. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bien, ¿ustedes? Oye. Sabah yosunlar. Bu ne? Kamera. Pescado. Picado. Pescado. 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 Bueno. Les comento cómo salen. Pescadito para uno, 300. Combinado con alga, 300. Para dos, pescado solo. O combinado, 500. O tenés la opción de pez, algas y rabas para una persona, 350. O para dos, 600. Ondan Aritos, işte. Hepsi 300'lü. Aros. Aros te sale 400. Aros no. Pirinç istiyor musun? No, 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 no. No, no, no. No queremos comer arroz. Así? Solo. Şey istiyor musun? Ne? Yosun yiyecek misin? Sen yiyecek misin? Olabilir ama karışıksa o var galiba. Karışık. This is mixto? Mixto. Mixto. Es para dos personas que comen tres, Okay. 500. Sentesiyato 770. 700. Sí. All. Ajá. Completo. Sí. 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 ¿Ya? Uno de 700. Sí, sí. Ah, Neyi mi 770'imiz var. ¿No? Hayır, carta. ¿Puede pagar con tarjeta? No. Pero ahí te da. Ese y ese. Te da. 3 kişiye yetecek mi peki? Tamam mı? Yeter bebeğim, çok zaten yağlı yağlı. Ben şimdi Okay. size karnımı doyururum. ¿Qué pescado es? Pescadilla. Pescadilla. Rojo. Sí. Pescado rojo. Sí. Hadi ya, bakayım şu şeye. Neydi, bu muydu şey? Yosuna baksana bebeğim, çok lezzetli. Benim çok büyük şunlardan. No son amigos de nuestro de infancia, tipo de 1000 años, ¿eh? O yo no lo conocí nunca. La pareja es... Güzel değil mi yosun için? Hı. Es muy delicioso. Primera vez sí. comer. Ama et. Bueno, pregunto. Yarın Montevideo'ya gidiyoruz. Dönüşümüz var. O yüzden hazırlık yapalım. Akşamdan difrize atacağım. Yarısı. Buzdolabı, buzluğunu. Bir şey olmaz canım. Yarına kadar. Acayip temizlemişler yani. Para que agarre un papelito para... Ah, pero tú entendés español. Entendés español. Şey, un poco. Nereye şöyle? Şuradan Şu gideceğiz. merdivenden geç. Okey, oradan geçelim. Tamam. Ya en ucuda oturalım diyorsanız gidecek misiniz? Tabii ya, buraya kadar gelmişiz. tabii canım. Yapalım ya. Hakkını verelim. Romantik yapalım. Bak. Atlantik'e doğru şöyle. Sizi de rahatsız ediyorum ama böyle peşinize takıldım. Hadi hadi. Gel gel. Burası iyi mi? Ha? Ha, gayet iyi. Bence burası Öbür iyi. taraf fazla ütopik olacak. Bunda masamız Evet. da var. Burada masa da var ha. Gençler var. Ay. Ne kadar güzel yapmışlar bu arada. Hakikaten hiç doğayı bozmadan. Bebeğim şöyle otur sen de denize doğru. Oh! Yiyeceğim şu an kendime. Evet. Oh. Bira bitti mi? Ha? Bira bitti mi? Bitmek üzere.
Al o zaman. Muchas gracias. Torbaya atalım abi. Aç bakalım mamaları görelim. Ömer Özel. Bana kadar. Oo, bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne ya? Yemin ederim var ya. Çok iyi gerçekten. Bu de, niye Street food, Uruguay'da kalıyor insanlar işte? Nereye gideceksin bu? Bunu nerede yiyeceksin bir daha? Arkadaşlar, güneş ve ay tam 180 derecedeler. Ay kamerada görünmüyor. Çok az görünüyor. Değil mi? Bugün de böyle bir güzel günümüzdü. Fotoğrafını çekeceğim, gelme. Fotoğraf çekeceğim, gelme. Peki beni mi daha çok seviyorsun, Ömer'i mi? Vallahi Ömer'i tabii ki daha çok seveceğim. Ömer'le yaşadıklarımı sen bilemezsin ki. Tekne Garcia Passoa modeli. Passoa 50 diye geçen 50 feet boyunda. Yıllar öncesinden tanıdığım, bildiğim bir tekne. Hep hedef single hand solo seyirlerdi. Fakat ilk seyirden sonra bu işin pek single hand olamayacağını, hayatın paylaşarak, konuşarak insanlarımızla, hayatla daha güzel olacağını görünce daha büyük bir tekneye geçme gereği gündeme geldi. Özellikle ikinci tuvalet, daha rahat kameralar ve daha büyük tekneyle daha hızlı bir gövde. Bu tekneyi bu seyahat için özel yapan tekne centerboard hareketli salmalı, çift dümen yelpazeli, alüminyumun vermiş olduğu mekanik direnç ve hafiflikle birlikte hızlı bir gövde. Bu tekne mesela 50 feet boyuyla salmasını kaldıran 1.20 drafta sahip. Yani bir sürü bir Pasifik atolünün girilmesi mümkün olmayan bir önceki tekne 1.60'tı derinliğimiz, draftımız. Kapıyı açıyor. Bir sürü demir yerinde sığ sularda kendine bağlama şansı, demirleme şansı veriyor pasaj geçişine ve bu hareketli salmanın da tabii içine girip yaşayınca öğrendik. Tamamen darapas, orsa seyirlerinde kullanılan bir ihtiyaç. Gövde direncini oluşturması için, aşağıda yanal kaymaları engellemek için. Bunun dışında apazda, geniş apazda neredeyse hiç kullanılmıyor. Tamamen çekik vaziyette. Teknede çok hızlı sörflere kalkabiliyor bu sayede dalgaların üzerinden kayarken. Zaten dünya seyahati veya uzak deniz seyahatleri genelde downwind'le veya apaz seyirlerle yapılıyor. Çok öyle orsalarda tırmaladığımız yok. Havaları bekliyoruz, doğru rüzgarları bekliyoruz. O şekilde kasmadan, fakat gerek bana bir takım konforları, gerekse arkadaşlarıma, dostlarıma, crew'lara gerekli standart konforları sağlayaraktan bir yaşam şansı veriyor. Teknede 900 litre yakıt tankı var. Bu yakıt tankı tekneye bir ekonomik seyirde 6 knot rüzgarla mil başına 1 litre, yani 900 millik bir seyir imkanı sağlıyor. Bu Pasifik'in doldurumlarını, Atlantik'in doldurumlarını rahat rahat atlatma, 400-600 mil civarında olduğu ifade ediliyor. Bir kere doldurum geçme şansımız oldu. O da Pelikan'da, bu geçtiğimiz dönemde. Yanımda Günce arkadaşım vardı. İkimiz bunu beraber paylaştık, keyfini sürdük. Çatapatlı bölgeler, rüzgarlar değişken, bulutlar değişken, yağmurlar geliyor geçiyor ve fazla durmamak lazım. Ekrem abi gazla yürü demişti. Biz de gazladık, yürüdük o bölgede. Tabii 9 litre yakıt uzun seyirler için çok büyük avantaj. Su kapasitesi 2x200 litrelik 400 litre su tankı var. Fakat benim upgrade'imle birlikte 200 litrelik saatte bir su yapıcımız var tekne üzerinde. 92 beygir bir Perkins makineyle donatılmış vaziyette. Jeneratör var. Çok istisna kullanıyoruz. Yeni sistem invertörlerle, solar panellerle tekne devamlı olarak 4 kW'lık bir invertörle donatılmış vaziyette. Standby'de 2 amperlik bir tüketimi var, 24 volt. Fakat o... İnanmazsınız. İstediğim zaman bilgisayar şarj edebiliyorum bu teknede. Burayı anlattım. Burası zaten benim. Evet. Sen geri kalanını anlatabilirsin, kendi bölümlerini. Valla enteresan olan bir bölge bunun içerisidir. Bunun içerisi bu teknede stabilite konusu olarak tüm ağırlık, ağır donanım, aküler, ana makine, jeneratör, su yapıcı, ne bileyim ne varsa her şey orta merkezde toplanmış ve tekne sancağı ve iskele yattığı zaman stabiliteye pozitif etkisi olan parçalar.
Bu salonun altı olduğu gibi kiler olarak, salma kasası olarak, daha derinleri akü banklar olarak değerlendiriliyor. Teknenin içerisinde gene uzak yollar düşünmüş olarak şu anda biz depo atölye olarak kullandığım 2 ranzalı altlı üstlü bir kamerası var. Bu şekilde birçok yeni model teknede arkada 2 tane double yatakta delikanlıları birlikte yatırmak durumunda kalmıyoruz. Gene teknemizde klasik bir çift yataklı kabinimiz. Bir salon tuvaletimiz umuma açık vaziyette lavabosuyla. Geniş bir mutfağımız var. Mutfakta evet birçok okyanus için dizayn edilmiş teknede olan merkezi lavabo sistemi bu teknede feragat edilmiş ondan. Lavabo bir kontrole. Şu ana kadar lavabo kullanımı yönünden, ocak kullanımı yönünden bir sorun yaşamadık. Ama olsa ki merkez hatta lavabo burada olsaydı hayat çok daha kolay olurdu yıkama kullanım açısından. Bir şekilde fırın da burada olsaydı ben daha çok sevinirdim. Çünkü şu anda bazen yemek pişirmek için farklı bir tromol altı, farklı kontrollerde birkaç saat gitmemiz gerekebiliyor. Teknemizde invertörle birlikte mikrodalgayı devreye aldık. Bol bol kettle kullanıyoruz. LPG tüketimi gerek Pasifik sularında gerek işte bu Güney denizlerinde her zaman nerede nasıl bulacağımız, hangi standartta olduğu belli olmayan bir detay. Oysa elektrik şu anda bir şekilde sorunsuz çözebildiğimiz bir konu. Mikrodalga, kettle kullanımı bize ciddi LPG ekonomisi sağlıyor. Burada önden kapaklı bir buzdolabımız içeride. Aşağıda bütün farş bölgesi kiler olarak kullanılabiliyor. İçecekler, şeyler olarak. Burada bir koridor geçişimiz var. İçerisinde bir dip prizle donattık. Akdeniz'de çok işe yaradı. Atlantik'te çok işe yaradı. Bu seyirde kullanacağımızı zannetmiyorum. Bütün sintinemiz buzdolabı gibi olacak. Dışarısı 6-7 derece deniz suyu sıcaklığında. Ve benim mutluluk kaynağım burada çalışıyor şu anda. Burası benim kameram. Bir çalışma masası, içinde bilgisayar, evraklar, kütüphane şeklinde ayrıyetten özel olarak işte bir tekne kasası oluşturulmuş tekneye sabit donanımıyla. Gene merkez hatta direkt dibine konmuş bir yatak. Teknenin özelliği olarak bütün kameralarında, bütün yataklarında yalpalıkları hazır. Seyirde giderken brandalarımızı kaldırdığımız zaman rahatlıkla yatılabilir ama yine de çift kişilik yataklar açık deniz seyrinde üzerinde rahat edemediğiniz alanlar. Tek kişilik eski gemilerde olduğu gibi yüksek parampetli yataklarla fazla kıpırdamaya gerek yok ama orada kıpırdamamak zaten ideal olan bölüm. Ön tarafta bağımsız bir tuvaletim, duşum kendi içerisinde. Geniş gardıroplarımız, çekmecelerimiz üstünde. Böyle kendimize özel kişisel... Ne, fan coil mi var? Tabii klima var ya. Aa. Bebeğim sen bakma bu tekneye.